Papoctomy, I'm not in use to Timanic, a feeling on with Nessar Rapport. Nessar and Rator, the says in the Rapport, see on Nanu in Paramili, we are in the Radar Sock, good on Sandimo in Nap. Nessar fuse up the soup, Mungazing is an it, the Pesiat put. Will you let the Rosu Tamatam, the coming well? Sebaatsipa kunnaani uinneqanorsiullaq aamma aasaanerani sulingiffeqarnerup nalaa qaangiummat minutsinik tyuvinik siivilussusaqartumik aallakaalitsalernissatsinni siulliusoq aallartippoq isigiinnarluarisi 2019 imut aningaasanut inatisissatut siunnersuut aningaaseqarnermut naalakkersuusumit Philip Robert-imit siullermeerlunisaqqummiusisumit uallimut saqqummiunneqarpoq Aningaasallu 19,6 miljooni koronit aappaagusinneqartorutiineqarnissaat naatsorsuutiineqarpoq. Aningaasanut inatsissatut siunnersuummi aappaagumoortumi oqaatigeriikkatsitut sinneqartorfiusussatut naatsorsuutiineqarpoq. Ukiunitulliuttuni sisamani naatsorsuutiineqarluni katillugit 17,7 miljooni koroninik nunattakarsia sinneqartorutiqarumaartoq. Aningaaseqarnermut naalakkersuusup aningaasanut inatsissatut siunnersuut Tässä inumut ilangat 2019 mit atu tilersussatut piviusungortin piviusungussangitsoq ersarpoq qinersinaa kiangat juut partsit sisamat ukku ussut ulluni hunnaaniini nunatsinni aquut paarivaat wa siirtsaqqan amminni uumallu angutip nunatta aningaaseqarnera oqartussaafiga Apaagu mullu nunatta aningaasiviata qanoq atornerarnissaanut siunnersuuni uallimut saqqummiuppa Nuannaarutinga partiit sisamat naalakkersuisooqataasut massak naalakkersuisoorfimminni siparniuteqaqataalluliillu aningaaseqarnermi inatiissam sinneqartortumik tapeeqataasimasinnaammata taannuannaartoruinarpa assut April 24 ni naalakkersuisooqatiit kikkit naalakkersuisooqatiissanersit aamma partiisorliisuleqatiissanersit atsiqatiginnikuupput atsiqatiituqarnaani uani ukior 2019 aallarnerfialu suliffeqarnermut ilangaat atuutillissasoq atsiqatiisutiineqartunut ilaavoq tassalu isertitakinnernut akunnattumillu isertitaqartartunut uqilisaanissaq tamannali una ua naalakkersuusinngoqqaarama apeqqutimmailaat qanoq isillu tataanna piviusungortissinnaarput akissullu siulleq oqarpoq tan iapit mitaanaqartor aningaasaqarnerma aqutinermu systeemit kinguattooqqasut taamaammallu tunngaviusumik sanasinnaanagu aningaasa sulinermu ilangaat systeemiminni tasimat paasariaqarpoq ullumikkullunni qanoq piumatigaluorut suliaasinnaanngilarpu yannuaraimit allunaat yuluttut Mittarfissualiornissanut aningaasartuutissat maani peqataasunit tupinnanngitsumik apeqqutiineqaqattaarput tassami aningaasat qassit mittarfissualiornissanut aapaagumut atorneqassanersut aningaaseqarnermut naalakkersuusumit saqqummiuneqanngillat Philip Robert imma inuppassuit utaqqisimassaaluarpaat mittarfiit pingasu sananeqartussat aningaasartassaa sorunuan ilaangit Tässä sauna me imme pingaattoriu inuakasiitin tak mittarfissio kaduserinneri. Uanili pingaattor pääsisillu aningaasarnum inetsiissa siunnersuut imaginnarpo aallarniifissatut missäk saqqummiunnerarpo inatsiartuni ammo kaduserinnerissaa aappassaannernissan pingunussaannernissan saanullu allanguisarnerit takussaajuarpu kiunun kiullorniaamma
Aninga senut inatsisisatut siunnersuut una inatsartut ukiaanerani ataatsmiinarminni pingasoriarlugu uqaluuserisussaavaat taamaamat pingayussaanernequarnissaata tungaanut allanngortuqarsinnaalluni aqularingila allanngutereissasugut suulumi uqallisiginerartut arlippassuut sulifit skatteertarnern selskap skatti taawalu sulinermi ilangaat taanerassuunnersuuamma taawalu mittarfissuut Inatsiartut ukianerani ataatsimiinnerat september utluisa 28 aallartissaaq. Killilisa tassa workinguasiutitsiut adornerluusarnerup akiornequarnissaanut naalakkarsuusut periusissiaat taannalu uolimut saqqummiunneqarpoq. Kinguasiutitsiut adornerluusarnerq akiorniarlugu periusissiaq 2018 2022 mut atuutissaaq. Innuttaasunut kinguasiutitsiut adornerluinermik eqqorneqarsimasunut tamanut pitsaanerpaamik ikiuinermik tapersersuinermillu qulakkarinninnissarpingaarnertut siunertarineqarpoq aamma famtaniniit 29 ukiulin kinguasiutitsiut adornerluisoqartarunnaassaaq 2022 milu inunngortuni kinguasiutitsiut adornerlugaasoqartarunnaarsimassalluni ullormik ullormu kiumillu kiumut ilijuutsitsunniutiqartarneri tassangaanna pinaajorpuk kisianili ukkornaqaluartum imma taamu qassangaanni arriittumik millisikkiartuarneqassapput aamma uani misissuineri takuteerpaat qujonartumik ukiuni kiullerni kinguassiutiuga tornerluisarnerit meeqqana tornerluisarnere qarsaatigalugi aamma appariartortut taamaammat isumalluarfissaqarpugut pissutissaqarpugut suliniuppu upperalugu naammassineqarnissaanguya Kinguasiutitsiut adornerlunneqartartut ikilisinniarnerini adornerluusartut kanguttaatsuliortartullu katsorsartinnissamut ikorfartorneqarnissamullu periarfissaqartilernissaat isumaginninnermut aqutsiveqarfimmit suliniutiginniarneqartut ilagivaat. Unna periusissiaq tassalu killiliisa ullumi saqqummiunneqarpoq. Hovedformålet er, at vi skal nedbringe antallet af seksuelle overgreb. Ingen andre du siger nok der, hvor kalder lidt nogen anden ikke nogen af sig til at du må slå ind og ikke lige sine gamle sæt. Er jo nok du siger, der må gæse mig akkurat i en anden rapport. Så det gælder både dem, der er ofre for overgreb, det gælder dem, der er pårørende. Kan du sige til dig, at du når slå af sig med sødt, der er kun nogen rene i sig sødt, at du når slå i sødt, og ikke også sådan nærmende rapport. Kan du sige til dig, at du når slå i sig rasse med til slå, sige under slå i nærmest, ikke også fart du i nærmest, gæt så sænne rigt, og bit sænne og sødt, og lærmende rammende rette søbbet. Da man er angående rette søbbet, kan du sige til dig, at du når slå i sig sødt, i malunit, kan du da til dig opdagtet, Katsorsartinnissamut ikiorsonneqarnissamullu periarfissinneqarnissaat pisariaqartoq naliliippuut. Vi skal have i gang sat nogle initiativer i forhold til personer med seksuelle handicap. Inuqatiminnut kanguttaatsuliortartunut suliniutit assigingitsut aallartisernerissapput. Taakkumi massakkumut ikiorsonneqartarsimanngillat. Utikajaartumik atornerluisoqartarnera unitsinneqassappat ikiorsonneqartariaqarput soorlu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiit anigunik atornerluiqqinnginnissaat anguniarlugu. Killissamilli qaangiisartut ikiorsornerqartariaqartullu inersimasuinnaanngillat man siger at omkring en tredjedel af overgreb bliver begået af kinguasiutitsigut adornerluisimasut pingajoqartorutaat meerangikkunik inuusuttuusartuoqaatigineqarpoq taamaamat ajornertorsiuttaanna aamma iliusiqarfigineqartariaqarpoq taakkulu ikiorsoneqarnissamut neqeroorutiqarfigineqarsinnaanissaat aamma sulissutiiniarpaat Periusissiamilli uani anguniakkat iluatsissappata suliniutik timitalerneqaqqaartariaqassapput taamaammallu Der er vi i gang med at indsamle en masse viden. Elisimasan ikke bare sig til sarpassøren ikke gætter sig lidt op på det. Der må kun ingen solier rettunet så godt igen nyt dunet. Og giver op ingen sanneren i solier rettig i sit alle ørlutter, som med sig så rett til sit sætlutter. Der er meget lidt lidt ikke sultlinde rettunet, og kommet den ud, der kun unge sultlige sætluer med ruller sin nærne af sammen. Niviarsiaqqat 32% ti nukappiaqqallu 9.4% ti ukiuqatigisaminnit imaluunniit inersimasumik kinguasiutitsigut atornerlugaasimasut misissuinermi inusuttuuneq nalorniartulimmi 2011 misaqqummersinneqartumi ersersinneqarpoq
Copenhagen Pride Timmy, tässä suojaakatiminnik äppäkattartutta persersui sullu Copenhagenimi sabaatipakunnerata kingusliu naanerani ingerlaakatikinnerani kalallit illuudat Copenhagenimi tohtokataatitakakpo. Inuit Forotusin sit missäännik ämärlätikisut piilit lästsiinut hunnöö fiessinut ikillutik Copenhagenip akkosangasikut ingerlaakatikinnerani kalallit pakataatitat uanihtakusinnaavagut. Kalaallit illuutaat Copenhagenimi toqpisortatigortu miksiullerpaamik ingerlaaqatigiinnermut Copenhagen Pride-imut peqataatitaqarpoq taaguuteqarluni Gay Greenland sipineq. Avisit nunarsuarmi tusaamaset The New York Times aamma The Washington Post sipnunatsinni alekkarneqarsinnaasunik allaaserisaqarpoq. Kulttuurikkut illorsuaq katuaq kafi toqqorfik nuummikatersukaasivik bisiniarfik qiviut neriniartarfillussarfalik The New York Times nuummi ornitassatut piukkunnartutut allaaseraai. The Washington Post ili illoqarfissuarmi nuummi inuuneqqimallugu Arctic Circle Trailimi pisuttuaqataavoq tassa kangerlussuarmi sisimiunut pisunneq allaaserineqarluni. Kalaallit nunaatalu sikuinnaalluni aputaannaanginneranut tupaallaatsiginera ilanngullugu allaaserineqarpoq. Qaqortumi tasersuarmi arnap inuusuttuptimaanik arfiningormat nassaartoqarpoq. Nassaarineqartup atisaainaapertorluit tassaassangatinneqarpoq. Siorna nuimpparip aqqaneq aappaanni imerniartarfimmi kigullermik takuneqartoq piffissami lu sivisuumi ujaarineqarsimagaluartoq kuirun sanimuinnaq. Nassaarineqarnaralu tasersuup eqqanguini nagaqartut eqqissiallaatigaat. Tasersuup killingani sumiifimmi uani arnap inuusuttuptimaa arfiningormat arnanit pisuttuartunit marlunnit nassaarineqartoq qaqortumi politiit arfiningormat marlut qeqqitamissaani kaleqqineqarsimapput. Arnap inuusuttup nassaarineqartut atisaai nagaqqutaaluit tassaasangatinneqarpoq siorna nuimpaarup aqqanganili periarfiaruneqartoq attaninik ukiulik kuirun sanimuinnaq. Tästäsimme nelääni. Timata nissaarana kannara, tässä suupekkaan illuottu. Oikeli jälkeen kaat. Ida, oikeli vastat ruusuu tämättä amma. Tämä on ullu. Pärjää fäärä tässä suomi upannaa sikuun melli allainik. Mä tunnan takaisin suoruu. Enää saa tuottaa se mekä ruopput. Isikkivi etsiuam tänne. Isikkivi tämä nynä täällä ilma täällä. Tässä mitä saa täällä. Mihin saa tuottaa. Annep inuusuttup timata affiningommat ikäni. Nassaarineqarnera pillugu politiit annartunerusumik ullumikkut qanerumut oqaasiqarusunngillat. Toqusut timaanik misissuusartut misissuinerisa inernerat paasinerlissilluaraapat aataat politiit oqaasiqarsinnaanerarput. Ajortumeerisoqarsumasinnaanerannullu takussutissaqanginnerarpaat politiit aama. Kuyon sani muinnarsiorna nuimpaap qitequnnerani periarfiorunneqarmat qaortu peqqaani tasassuarmilu uyaisinersuaqaqaruarpoq. Tämänikut kuirunni kamippaisa tasassuu killingani nassaarineqarnerisakin onna. Tasassuammi siku putusaqattaarluu issittumi sikkutoqarfiup aqqartartuvi ikiersuulluvit uyaisinersuaqaqaruarpoq kinuneqanngitsumillip. Pisariaqarp nassaarineqarnissaa neriutigaluarparpaam nassaarissalluu ullumi immaqalun ullun tulliuttuni suliapingerlaqqinnissaalut aamma. Misissuunerm tornertussaassama. Uangasiiga filerillunga. Imaaliarsaalersimasulluuku pisumut alianartumut tupannikuusimaqisut nassaatoqarnaratakin orna eqqisisinnaalerput tassa mitaammaappo aamneriuppu pisum piso qassangikkallertaam taammaattumut neriuttaqaluarpuummik arnap inuusuttup timaa toqusut timaanik misissuisartut ulluneqanittuni misissuiffiissagaat kuyataani politii kumiseriugallartoq Henrik Björk qaneruumut oqarpoq. Angutit isikkamik arsaallutik ukiormanna pissartanngorniutivinneranni nuummersut bi 67 ippassaq pissartanngorput taakku iluliarmiunut nallunnguamut tuunorlimik ajugaput. Uani takusinnaawarput pissartanngorniutivinnerup naanerani bi 67 pissartanngortut pissartanngorniunneq sapaatip akunnara unammiffiusaqattaareersorlu bi 67 en otaforokkunnut ajugaapput
B67 unamminarup immikkortuan isigullermi isartitsivoq minutsit aqqanermarluk igallaqarsut John Ludwig Broberg niaqummillugu isartitseqqarpoq unamminerullu immikkortuan igullermi norsaq Lund Mateusen aamma niaqummillugu isartitsilluni taamailisni B67 unamminerni tamani ajorsartinneqarani ippassaq ajugaagami pissartangorput N84 kullu ajugaaniutivinnermi aatsaat ajorsartinneqarlutik pissartangortullu siorna ajorsarnikuugamik ukiorpmanna pissartangorusullutik pilersaarusiorluarsimanertik ajugaanerminnut peqqutaatippaat nuunneqa luaallunneqa ukiukingull ajorsareernikuullut angorusulerpangeqqillu nuunneqpa suna eluutinnerpaatu taasunnaaviu tas autaaliut taakkua pingaarnertu ma ratioosunna taktikkernitsin qanu isiussanerlut qanu ajugaaffiisinnaanero taakkua ma pingaarnerpaajugunarput bronsinnanniunnermi nuummersut itiniaalfias aammanuuk unammipput tassani itiniaalfias pingasoraartut nuuk ataasoraarpoq taamaalilluni itiniaalfias triingorlutik nunatta ammerviata Great Greenlandnip illutaata silataani iikkat kusassarneqarnaranni qallipagaq ilusilersuarlu naammassineqaqqarmerput arnamik taagusarlugo qallipagaq una kaaka Olsen Kilsennip titartarsimasaa kiisalu najaterisia hyip ilusilersugaa qipoqqaq naammassineqarnerat taama isikkoqarput tamannasioqqullugu yuunnip qiteqqunnaraniit eqqumiitsuliorjaaseq street art sanasamik qulequtserlugu qaqortumi pikkorissartitsisoqarpoq Great Greenlandnillu silataata kusassarneqarnissaani suut qalipakkat assitaliunneqassanersut pillugut unammisitsisoqarermat qalipagaq ilusilersuarlu ajugaasutut toqqarneqarput eqqumiitsuliat taakkua naammassineqarernerat malunnartinniarlugu nunatta ammeriviani arfiningormat kaffillartoqarpoq qaqortumi sulifeqarfinni imaluunniit inissiani sorlerni eqqumiitsulianik qalipakkanik kusassaasoqassanersoq sulifeqarfiit peqatigallugit nalilersuisoqarumaartoq suliami ataqatigissaarisoq Heidi Selma oqarpoq tamakkuupput qanoruumi aasaanerani aallakaatitsaarnit takiorna naliginnaasumik aallakaatitsasalernitsin nisiullermi saqqumiussinnaasagut aqagumullu silassamik ilimasaarut paningoorstinholtip tassuugu saqqummutissavaa aqagu taamaalippat siinaaqinniarisi unnussiorluarisilu